إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته ولزوم أمره وكثرة مخافته. أما بعد. برای بسلمان، خطبة ما بجريل سر إيكش خطبة پیغمبر صلى الله عليه وسلم كنت بين خطبة حجة الوداع. پیغمبر صلى الله عليه وسلم كما زنترين معجزة القرآن دشين بيجين دون معجزة كما زنترين معجزة بيت بشت قرآن أخفنا بخواه. بعث بجوامع الكلم مروفك بوا يتشاي چند رستاكت كرت معناه جياني در بريت. خطبة حجة الوداع ايكش نمونة بلاغتا في مروفي صلوات خدت سبن كوشياي خطبة اكا همي روايات وخربة كان وهاي بسي دقة يوم كيمتر بينج دقة بيتا قوتن. اوجد خلال وان اخفنا را همي اصولة اصلاحية بحث كري كو انسانا بيوستي بيبن. جل في خطبة ده اگر خدای هاری کار بید دل سر چند کلمات که تو راستین خطبة حجة الوداع ده که چطوف اف انسانا شیاع اصلاح بکد و چطوف شیاع چند کلمه که منهج اصلاح نشه همی بشریت بدت. نقطة كم كنت في خطبة ده بحث كري بيتنا أو بواك وقوتي يا أيها الناس إن ربكم واحد وأباكم واحد لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي ولا لأسود على أحمر ولا لأحمر على أسود إلا بالتقوى. أصل مساواة يد بين بشر أما خلقك بسلمان وغيري بسلمان بخوفك راجين سأساسك يتعامل ديجلي كان كهمي كرة آدمنا. أما بسلمان بخو فضل بين وان بتقوى الزبريت بقوميتنا زبريت يك عربي يك عجم بورانجي بيستنا زبريت يك رش بيست يك سبي بيست. أف أصلا على پیغمبر صلى الله عليه وسلم في خطبة دا قوتي ايكش وان أصول أبتكو إسلام وعدالة إسلامي سهات يدا مزراندن كوتي دا بحث كرن چه كرنا آدمه كنت بيت بشرا آدم بابه هنگو همیای و میل آخه چکی کسی شنگو اصل خوی جدا نشیدی و کسیش به اصل خو رزگار نابیتن هکی تقوی دار نبیتن. اف اصلا بکو اسلام پیاتی خلاف اوی اصلیه بکو غرب سر غرب الارسطوی بگره كنت كتابة خدا بحث كت هتا أغروجي خوب جنس ورجزك داتينن كو باشن وتعاقلن وتزيركن وجنس وان فضل هلسا بشريته وجدانش بشريته أو أصل يدي تابع. أبا نحقص عوامت وانا أبا قصا فيلسوف عالم مزنت وانا خوب أصل تيتجن و خوب جیر و عقل تیدگن و برای خو کت کنه دنیای بین اوه دکیمه نه اصلوان دکیمه باک جو باشه و نه عقلوانش دکیمه زیرکه. اوه ایکش مفارقه بین چه؟ بین کفر و ایمانه. ایمان خو چه مازند کتن؟ چه پیروست کتن؟ بعمل و اخلاقه تقوى داریه. کفر خوب چه مازند کتن؟ برگز پرستیه. اف مفارقه ولد کتن کو چجارا مروه بسرمان چجارا مروه بسرمان و هزره نکتن اوید افرو کو شر بسرمانات کن کشتن یا شر بسرمانات کن فرض کرنا افکارت خود سر بسرمانات سر مناهج دوان المدرسي یا شر بسرمانات کن بلیدان اخلاق بسرمانا همی وسیله که چجارا و تو فزر نکه که اوانا باش آمد بید. Ve innema eva wekî kuêle berê xwe dikene me, mucerred hewldanê wan yê tindê ne ku bêne ev het aqil nîne dê aqil kin dê biçin xizmeta me bikin. Ji vî bazneyê naçîte derê nezara kafirê bû me. Lewa êkî ji usûlêt mezin, mirovê bisilmanê hişyar bît, meyla wî bû kafirê muharib neçît evê ev rokenê şerê îslamê diket. Nuqta duwem ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di xutba xwe de behs kiribî li ser usûlêt îslahî, îhtîmamdana bi jinê. Heke xêzan bît, heke dayik bît, heke xwişik bît, heke her kesek bît. Bişê stewsû bin nîsaî xeyra fe innehunne xuliqne min del'in. Wa a'wacu şey'in fi'd-dal'i a'lah fe in zehebte tuqimehu keserteh festewsu bin-nisa'i xeyra ew kema qal. Bêşê wesiyeta min hingû gel jinê baş bin. Teb'an wesiyet mena çi? Heger bavekî çend biçûkek hebin, Daîmen di wesiyeta kê ket dibê tê evê kiçketirê çavê hingû lê bît yan evê nexweş çavê hingû lê bît. Wesiyeta min hingû filan. Yanî çi? Yanî eve cihê rîayetê van guha jê bît. Ku xeletiyê diket tê va retfi'l nebît beramber wî. Û ku kêm û kurtî hebin tê va bo pir keneve. Û cêgileyê niye we înema cihên dê destê wî bigirî. Ev wesiyeta rehmeta Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem bi jinê. Û îşarete bo nuqteka îslahê di mujtemeyê de ku îslah jinê dest pê dike lewatî wa jin cê înayê bîtin. Stewsû bin nîsaî xeyra. Li ber çi ye jî canibê atifî jinê de quwet e. Rebbil alemîn we teva xelq kiriye de bişêt biçûkî bi Xudan ket. Û canibê eqlî zelam de bi quwet e. Û canibê atifî jî muarize li bo xetayê. Bête zalame hişyar bî beramber xelata jinê û beramber mewqifê jinê wesiyeta min e te red fiil nebît. Eva rêzlênana îslamê e bo kê? Bo jinê. Piştî xerba kafir dihê dibêje hiqûqil mer'a û nizanim çi û çi û hingê îhtîmamê heqê jinê naden. Ya seyr ew e, minafiqê me ji xerbê bawer diketin ku em ê îslam îhtîmamê bi jinê nadet. Bes xerb xwe ji xwe bawer naket vê meselê. Xwe ji xwe bawer nake vê meselê. Li ber çi? Çunkî jin tête îstiqlalkirin bi hemî şêweyekî li xerbê. Ew cezîra Ebistin ku mezinê di wan bûn, Terîfa wan kir di ve mesele de şêweyekê zûr ê serincrakêş bo hemî dinyayê jî. Belku bê çend rojeka ev qîma li Sînê bû beyna Emrîka û Sînê de. Ser mezintirîn mistewayê dinyayê li her du la û mezintirîn wefdê dinyayê li her du la yek jin digel de nebû. Hemî zelam bûn. Bo bo çi însana ferz dikin tê vajin mudîr û wezîr û qazî û serok û nizanim çi bîtin? Ka jin çi kes gelin guda nebûne. Lewa ya seyr zûr cê seyr yanî cê sersambûnê ye ku kesê îman zeîf, kesê munafiq xîtaba xerbê wekî muqedes berê xwe dide tê. Mal ilm xerbê xwe îman bi xîtaba xwe niye bi emelîyen. Wênema hemî hedefek û îstixlalkirina ku jin bibîte kala di bazarê de bête bikarînan wekî silheka îqtisadî. Ji vê rêyê vetir niye. Kewate lêre nuqta duyê ya îslahê eva ku îslamê îslah wekî îslah pê serkeftî, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem pê serkeftî di xutba xwe de behs kirî, ya yekê misawat bûwe. Ya duyê înaye bûwe bi çi? Înayet bûwe, çavdêrî bûwe li jinê. Wesiyeta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Nuqta sêyem ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di xutba xwe de behs kirî, se îslaha îdarî û iqtisadî û edaleta qezayê ye ku înşallah dê mewzûê me bînin di xutba duyem de, Eqûlu qewlî hâzâ ve estagfirullâhe lî ve lekum. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته ولزوم أمره وكثرة مخافته أما بعد. نقطة سێیەم کو پێغەمبەر صلی الله علیه وسلم خطبە خودا بەحس کردبیت بەحسی عەدالەتا ئیسلامê kir û ehemmiyeta emanetê kir û nahiyet iqtisadî û rîbayê behs kir. Gote ya eyyuhennas innekum mulaqu rabbikum feyeselukum an a'malikum. Femen kane indehu emane felyueddîhî îlâ men u'temenehu aleyha. Paşê got, Ve inne ribel cahilliyeti mewdu'atun ve evvelu riban ribel Ebbas. Ve enne dima'el cahilliyeti mewdu'atun ve evvelu demin demu Rabi'ate binel Haris. Gotê xelkî ne hişyar bin. Henk dê beramber Rebbil Alemîn rawestin û pisyar dil hingû êtekin se emelê hingû. Paşê sê tişt bû behs kirin. Emanet kesekî emanet la li bîtim dirist bigeynît. Mesela emanetê çi vedigirît? Wezîfê vedigirît, mali vedigirît, riaya îctîmaî vedigirît, hemî tiştekî vedigirîtin. Terkî se çi hate kirin û tê emanetek se bîtin canî bikengî te çi. Paşê behsî nuqteka îqtisadîya zûra mezin kir, rîba. Gote rîba xelas. Aleykum bi ruûsî emwalîkum. La tezlimûne we la tuzlemûn. Heçê rîba û muamelatê rîbayî kiribin resmalê xwe bizivirênît. Bê zêdeyî û kêm. Û yekem rîba jî ku kutayî pê bêt û şûleke pê dest pê biket rîba mamê min Ebbasî ye. Resmalê xwe bizivirînîtin û qazancê helnegirît. Heram e rîba. Û meselê dixwînê û tûlevekirine evê li cahiliyetê hey xelas. Îslamê hemî ladan. Û yekemîn xwînî ji ku bête ladan, xwîna pismamekî wî bû Rabîa bin el-Harîs bin Ebdulmuttalib ku tê dawa xwîna wî nehate kirin. Cê milahizê divê di van çend kelîmata ku behsî emanet û îdarê kir û behsî îqtisad û rîbayê kir û behsî asayîşa mujtemeyê kir ku xwîndarî tê de nebît. Cê serincê tê de ew e ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li xwe dest pê kir. Gava gotê rîba xelas, gotê ya mumin berakê. Û gava gotê xwîndarî xelas, gotê ya pismamê min berakê. Kewate îslah ku ji xwe hate destpêkirin dê ser girît. Ku ji xwe nehate destpêkirin ser nagirît. Lewa êkî ji nuqteyê mezin ê di serkeftina vî pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem. Giyana peyama Rebbil Alemînê bi hemî beşeriyetê ku êkê bi tinê bûye ev rû du milyar kes in, qudwe bûye ev qesa digot nik wî emel bû. Û ev wacibê hey berakê wî li ser xwe tatbîq dikir û ser dewrûberê dixwe. Lawê serkefti bû. Ev rojî roj bû roj. Ev qesê tu wî hingî kiriye bû me derdikevin ku rêkê îslahê çi ne. Û rêkê feşelbûna îslahê û peydabûna gendeliyê çi ne. Pêxember me sallallahu aleyhi ve sellem qudwe ne bi tenê ku em nivêjê bikin dekî şûfî nivêj kiribît yan rojiyê bigirîn dekî şûfî rojî giribît. Û înnema qudwe li hemî mesailêt îslahê xaseten îslaha îqtisadî ka çûvî dest pê kiriye li ser xwe. Edaleta îctîmaî çûv dest pê kiriye li ser xwe. Parastina asayîşê çûv dest pê kiriye li ser xwe. Xwe dest pê kirî. Lewa gava çi tenê ki Ibn Ebbas dibêtin min divêtin emir bil me'rûf û nehy anil munker bikem. Çi bikem? Dibête şûleka qurs e tê pê çêbî dibête ez rêga Xwedê de dikem. Dibête şûleka qurs e. Heke te vêt bike dê li xwe dest bikey. Ew nuqta nuqteka zor zor a mezin a îslahê ev e. Paşê li axîrê Pêxember me sallallahu aleyhi ve sellem behsî zemanê diket. Bişê inne zemane qed istedare kema xelaqehu Allah yewme xeleqes semawati vel ard. Sal 12 mange çar şivan 12 eşhurul hurum in. Xwe tê de parêzin. Ku em ê di wan heyva de jîn. Zulqe'de û Zulhecce û Muharrem û Recebîş eva ku dikevîte pêş Şe'banê. Ev sê bi duyek re tên. Û van rojên nokene em tê de êkin ji pîroztirîn rojên Eşhurul Hurum ku dihêt haciyan e. Mihawle bikin xaseten hizmanê me gafil nebîtin zikrê. Heta Rabîa ibn Mesûd bêjîtin heger kesekî li ser girekî, li ser rekekê rawestayî ferdekê paroyê lal yê dite xelkê û kesekî li teniş wê rawestayî Allahu Ekberê dibêjît, bêjtê van di roja de gotina Allahu Ekberê xêrtir e. Lawa duya xutba me ew e ku bîra xwe bînîn ye ve eva rojê mezin in. Rojê tindê ne mirov zêdetir li gunehê parast dibît û rojê tindê ne mirov zêdetir zikra Rebbil Alemîn biketin. Em dua ji Rebbil Alemîn dikin, Rebbil Alemîn em û asayişa vê welatê û welatê bisilmanan biparêzît. Rebbil Alemîn îslahê bêxte nav me de, teqwadariyê bêxte nav me de, berê karbidestên me bidete çakiyê, bidete tebayê, berê xelkê me bidete teqwadariyê. Rebbil Alemîn bi rehma xwe şifayê bo nexweşiyên me pinêrîtin û li miriyên me xweş bibît. Aqulu qewlî hada we estexfirullaha lî we lekum aqimis salate yerhamukumullah.